So like aku nyebut satu kata, Tere udah bilang kayak, "Diam, gue udah ngerti." Gitu. What drives me adalah I want to be a champion of ALSA UI because I've been debating for years. Tapi I think menurut aku very helpful in many ways. Tapi we just put all our medals di meja. I wish. Karena aku tuh udah menyiapkan in my head tuh, maybe I'm gonna play with them a bit. Halo semua, selamat datang di Behind the Speech, tempat para debater Indonesia ngobrolin hal-hal di balik podium. Nah, untuk episode kali ini sudah hadir bersama aku, Reinhard Timothy. Hai Reinhard. Hello, thank you for having me. Yes. Nah, teman-teman, Reinhard ini sebagai ini ya, konteks gitu. Sebenarnya aku tuh banyak kenal teman-teman UGM, tapi yang udah dino-dino. Nah, aku tuh pingin connect ke teman-teman UGM yang let's say generasi baru lah. Nah, Reinhard nih yang salah satu yang direkomendasiin sama salah satu debater Dino ITB ya, Santo gitu. Jadi I connect to him. Kita sebelumnya belum pernah ngomong, cuma uh, fortunately Reinhard ini sangat open orangnya. Jadi kita bisa connect nih gitu. Jadi so excited to hear about UGM for these years. Yay. Oke Reinhard, thank you so much ya udah ngeluangin waktunya buat ngobrol-ngobrol di podcast ini. Ini kayaknya podcast pertama di Indonesia yang meliput kegiatan debate gitu, dan especially talking with debaters. Nah, gini deh Renhat, karena kita ini baru terkoneksi, aku pingin tahu dulu like how are you and what are you doing right now? Is there any competition ahead in your date atau gimana nih? Kenalan dulu Yep. kita. Okay, so perkenalan dulu ya. Halo, nama aku Reinhard. Aku masuk UGM tahun 2020 and graduated in 2024. I was debating dari SMA kelas 11 di SMA 3 Jogja, and I continue and push through di IDIUS UGM. So I was debating in college and high school total around 6 years. So it's quite much. Um, Apa ya? Sekarang I'm a management trainee now at a certain company, and the debate yang bakal aku ikut ke depannya probably I'll be at Atma Open, so let's meet there. Oke, teman-teman. Jadi Reinhard nih udah graduated dan sekarang lagi continue di NT, dan lomba terdekatnya akan di Atma Open. Udah boleh di-reveal tuh belum sih turun nama siapa? Belum boleh. Rahasia. Belum belum pasti, masih nyari-nyari, Mesti nyari-nyari. masih Oke. nunggu orangnya ACC dulu ya. Oke. Nah, kayaknya by this episode airing, kayaknya Atma antara lagi jalan atau sudah berjalan gitu. Karena Atma akhir Juli sih. akhir Juli ya. Oke. I think before that. Before ya, oke. Ya, I think before that. Oke, jadi kalau mungkin di sini teman-teman yang mau jadi teammate-nya Reinhard, ya bisa hubungin Reinhard ke Instagramnya. Cuma nanti kayak biasa ya teman-teman ya, karena Reinhard kan MT ya, jadi seleksi CV dulu teman-teman ya. Waduh, serem juga. Serem juga pakai ada CV segala ya. Iya lagi. Nah, berarti kalau Reinhard sudah lulus, terakhir turun atas nama UGM itu di kompetisi apa dan tahun berapa Reinhard? Atas nama UGM ya, jujur I don't really Mm, remember, mm, karena kayak aku tuh beberapa kali emang ikut beberapa lomba-lomba yang on a smaller scale juga, which I don't really remember the mm, names mm, of the mm, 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 competition. mm. Tapi maybe the last one yang agak gede itu adalah Asian British Parliamentary. ABP, It was hah? 2023. Oke, I think in oke, oke. August. Oh, oke. NUDC berarti kamu turun yang di tahun berapa, Reinhard? And UDC itu aku 2022. 2022 with Tere, if I'm not mistaken, ya. Iya, NUDC aku sama Tere. Hmm. Nah, waktu NUDC 2022, it's supposed to be the first NUDC after COVID. Benar nggak sih? No, it was still COVID. Dan Oh, itu it online was still COVID. NUDC-nya. Ah, benar ya, berarti Iya, online ya.
nggak And seseru kalau offline lah pasti, iya sih, ya kan? benar, benar, benar. Nah, kalau ada hal yang bisa kamu recall di NUDC 2022, apa hal yang paling berkesan di situ, Reinhardt? Oh, yang paling berkesan apa ya? Oh, Perhaps ada motion yang kamu kayak harus kerja keras banget gitu, atau mungkin kamu sempat bertengkar sama Tere, cakar-cakaran atau kayak gimana? oh, oh, actually aku tuh almost nggak pernah kayak bertengkar sama teammate, terutama yang Teammate. Mm, sama-sama UGM, mm, karena mm, mm. we okay, our coaching is the same. Jadi kayak the Oh, way oke. we think is 90% similar. So like aku nyebut satu kata, Tere udah bilang kayak, "Shh, diem, gue udah ngerti." Gitu. Itu cepet lah. It's very Oh. quick kalau sama anak-anak yang Tere, Brian, karena Mm-mm. we think the same way. Apa ya yang diingat? Oh, mungkin kalau tahun 2022 itu, oh ini, there was this one motion yang itu adalah soal Rumspringa. It was about religion, Mm-mm. dan the debate was whether a certain religion, aku agak lupa what religion, itu tuh harus stay more conservative or kayak more open to like outside. Mm. And then I was taking the conservative part, and I enjoyed it so much. And not because, kayak ideology or whatnot, tapi Mm. it's more like, it's fun because debaters are more liberal, and taking Mm-mm. the conservative stance in a liberal bubble it's just fun. It's just interesting. Iya, Gitu ya aja. dari penjelasanmu itu juga kesannya kayak wow, Iya. menyenangkan Asik aja gitu. sih. Lucu Iya, aja. benar. Benar-benar. Itu tapi kalau kamu pergi ke daerah-daerah ya, kayak di Jawa Timur tuh banyak banget kabupaten kotanya, ada 30 something. Tapi kalau kamu salah-salah bawa motion religion, even kayak Oh, partai yang berbasis religion aja, itu kamu udah bisa diprotes tuh sama gurunya kayak, kita tidak bisa mendapatkan agama kayak gitu. Ya, because you know the conservative iya, community-nya masih kuat dan mereka masih nggak ngerti sebenarnya debat agama tuh kayak gimana. But betul. religion is one of the motion that I enjoy the most too. Kayak Same. asik aja gitu, ya kan? Very, very interesting. Talking about motions, kalau kamu enjoying motion tentang religion, ada motion yang bikin kamu thinking hard nggak sih? Yang kayak kamu bisa, tapi kamu harus double gitu loh dalam menjelaskan mosi itu. Oh, ada lagi yang aku nggak bisa tuh, art. Art tuh aku beneran nggak bisa. Karena I don't know ya, because I feel like quite a very pragmatic person. Jadi kayak Hmm, ngitung hard benefit tuh harus yang kayak, okay, positive utility-nya kelihatan. Either makes more mm-mm, money, makes more happiness in a clear way, mm-mm, gitu-gitulah. Tapi kalau art kan it's more of meaning atau kayak expression. Kayak for me it's not tangible. Jadi it's very hard mm. ketika ngomongin meaning and whatever. My brain is like, so what if there's a meaning gitu kan. So it's very hard for me to process it gitu. Mm, mm, mm. Super. Aku juga pernah sih ketemu di Better yang dia susah kalau udah motionnya tentang relationship and love kayak aduh Oh, apaan sih kata dia. Soalnya itu bener. sama-sama tangible-nya kan kayak ya udah bener persis kayak kamu kayak Iya, gimana itu juga susah dia kan. ribet iya benar make sense sih make sense kalau religion tuh dia abstrak tapi masih kelihatan gitu loh jadi kita Betul. bisa bisa ngambil dan bisa kelihatan gimana gimananya mau kamu support or kamu juga apa namanya kontra itu masih kelihatan oke nah kita udah masuk ke debate-nya sedikit-sedikit. Cuma aku pengen tahu nih, tadi kan kamu bilang kalau kamu mulai debate itu di high school kelas 11. Ya, which itu kalau di-convert ke bahasa Dino kelas 2 SMA. Ya nggak sih? Betul, dua SMA betul. Nah, Mohon maaf. kelas 2, kelas 2 SMA. Betul. Kelas satunya kamu kemana, Reinhard? Kok belum Oh, bertemu debat nih? oh, okay. I'll give you three guesses on what extracurricular I did in Oke, class 10. Okay, boleh. I give you three Let's go. guesses. Oke. Go. Nari. Salah. Salah. ASKI. Bener lagi. I was doing Yeay. that. Namanya peleton Oh. inti. Namanya Bayangkara Oh. Padmanabharis. Gila, gila nasional banget tuh. And I didn't Woi. enjoy that, so that's why I switched. Oke.
Oh, I Gila, see. Jadi kelas 10 tuh sibuk di Paski, baru kenal debatnya di kelas 11. How Gi- you found this debate? oh, itu tuh gara-gara kakak kelas aku tuh gabut waktu itu. Jadi tuh Mm-mm, kakak kelas aku kan udah lolos SNMPTN. mm-mm. Eh, Mungkin bahasa zaman dulunya jalur undangan ya. Udah Terima dong kasih ya CS. udah mentranslate-nya dengan bahasa Dino. Oke, lanjut. Maaf ya, mohon izin ya. Jadi, oke, jadi udah Mm, jalur undangan. Jadi they have plenty of time to kill. And then mereka mm-mm, nyari udah berdua. Mereka mau turun mm-mm. lomba. Mereka udah berdua kurang Oh, satu orang. oke. And then mereka carilah yang di organisasi debate-nya. Kayak there were 6 people nggak ada yang mau. Mm-mm. And then my friend itu tuh dia kayak Ren temenin gue ke perpustakaan. Enggak sih, orang Jogja nggak mungkin ngomong gue ya. Konconi aku ke perpustakaan. Iya, Ya iya. Benar, benar, gitu. benar. Tapi aku nggak ngerti itu ngapain. Terus dia ikut, aku ikut. Ternyata ngajakin lomba debat. Terus aku kayak, apaan lomba debat? Terus kayak gara-gara I have nothing to do anyway. Mm, And then I went. So I was the seventh option. Not even second mm, option, seventh option mm, in that. Gitu. Terus ya udah ikut pertama kali dan ya diomel-omelin kayak udah ditulisin gitu sama kakak kelas, tapi aku kayak cuman bacain setengahnya karena aku nggak ngerti mm, setengahnya itu apaan mm, gitu. Terus kayak gini aja kok bisa gitu. Tapi kayak ketika itu ikut itu dan ketika kalah, aku malah jadi kayak I think I have to do it again ya. Gitu. Karena mm. mungkin ego kali ya. Jadi kayak kok gue kalah sih gitu. Akhirnya kayak ikut lagi terus kebablasan deh sampai sekarang. Tapi nggak sempet turun NSDC-nya waktu itu? Atau sempet? Turun aku Turun ya? 2019 2019, I see. Itu masih offline ya? Offline terakhir ya? offline. I see. Oke, itu di Jakarta if I'm not mistaken. Bukan, itu di Banjarmasin, Kalimantan Selatan. Iya, berarti kita pernah ketemu dong harusnya ya. Karena aku juga Sumpah? sempat pergi ke Banjarmasin. Ya, aku Oh sempat iya, ke Banjarmasin. Ya, yang tapi ada bergerak Kalimantan Selatan. Iya nggak sih? Iya kan? iya, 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 iya lagi, iya lagi, iya lagi. Aduh, iya bener itu tuh. Aku Ada masih si punya Pak ininya. Gubernurnya, Iya bener. Cuma karena itu aku balik fotonya. kampung, jadi aku happy-happy aja. Gitu, Oh, you were from there. soalnya karena aku punya Ah, acil, kalau orang Kalimantan ngerti pasti. Aku punya acil yang tinggal di sana, gitu. Oh, kamu 2019. hmm, I see. Perwakilan Jogja 2019. I think Jogja. Jogja di Tegma aku tuh emang ngeju yang LDBI waktu itu, bareng Hmm, sama Jazz UI, sama Anggi itu. Nah, soalnya kalau yang di bahasa Inggris juga kayaknya udah banyak debater ternama ya mengeju di situ, asik. iya banyak Waktu itu banyak sampai banget. sampai apa Reinhardt? Aku aku tuh second break, tapi aku kalah quarter. Second break kalah quarter. Ya, itu pernah terjadi kok. Nggak apa-apa, itu bukan suatu hal yang aneh ya. Kita kan nggak tahu mosinya akan dibawa kemana ya. Ya, tapi we laugh it off sih after. Iya, pasti sih, pasti. Waktu itu mungkin pasti kecewa banget. Cuma Pasti after ya, that kita pasti kayak, ketawa. ih ya ampun, iya, it's okay gitu. Life goes on. Oke deh. Lagi. Nah, kalau misalnya tadi kamu bilang eh pingin nyoba lagi, nyoba lagi di debat itu. Jadi, apakah perasaan ingin nyoba lagi ini yang bikin kamu stay in this sport, Reinhardt? I Or think so. do you I have think any ambition during your debating time? of course. Dulu tuh kalau dulu zaman SMA, what drives me adalah I want to be a champion of Alsa UI, which I Oh, did. oke. I lost by the way. I lost in octo final. Reason for that adalah karena kakak kelas aku dulu itu champion Alsa. Jadi kayak Hmm, juniornya tuh juga kayak kita champion Alsa, ayo mempertahankan gitu kan. hmm, Jadi kayak it sort of drives me at that point. Tapi sebenarnya sih, although that is important, I think what keeps me going itu because I just like the activities hmm. Kayak kadang I join competitions yang I know I would not win. Misalnya kayak sempat join worlds atau misalnya kayak kayak international competitions online atau apa. Kayak we know we will lose against Harvard. Tapi kayak because it's fun, ya udah go for it. So you like to challenge yourself ya? Challenge iya, tapi the activity, the thinking, Hmm, the the talking, process ya berarti ya. the process is Oke, amazing as well. oke, nice. Itu yang nggak ada di Paski ya tadi ya, Reinhardt ya? Heeh. Aduh,
Satu komando ya. You cannot talk a lot. Karena aku dulu juga paski, Oh tapi ya, dulu nun jauh di sana di suatu desa terpencil, jadi I know exactly how the comment chain. betul. Nah, Salah dikit ter, turun. bah, tuh dia tuh, itu tuh bahaya. Eh, Tuh. nah, Reinhard kan ini berasal nggak tuh dari IDS UGM. I learned a lot about IDS UGM dari Dino-Dino yang dulu. Cuma aku pingin tahu nih IDS UGM. Kamu kan tamu pertama ya dari IDS UGM, nanti aja yang Dino-nya belakangan bisa diundang. Aku pengen Oke. tahu Eee, sepengetahuan kamu, manajemen di IDS UGM itu kayak gimana? Kemarin aku sempet ngobrol sama, debate community yang lain, di mana mereka itu bukan tipikal, IDS yang terstruktur, bukan jadi salah satu kayak UKM resmi gitu, jadi macam-macam. Nah, aku pengen tahu kalau Oh, IDS UGM itu kayak gimana sih, Reinhard? oke. Jadi kalau ini at least in my years ya, Mhm I mhm, don't claim kalau zaman dulu banget gimana tenang atau aja. zaman masa depan Iya, gimana. zaman dulu nanti Like, biar yang in my Dino yang jelasin. Iya. Mhm. Jadi kalau misalnya IDF UGM, at least in my experience, is very internal focused. Jadi Oke. if you take notice, kita jarang banget bikin, let's say kayak competitions yang gede-gede atau apa, atau bikin acara yang keluar atau try to engage with luar. Karena emang kita tuh fokusnya tuh untuk ngebangun di dalamnya implikasi. Nah, pengaruhnya terhadap an organization-nya gimana? Satu, kita emang lumayan nge-restrict orang-orang yang mau uh, turun lomba sama orang yang di luar gitu sih. Kayak ketika Oh, tahun oke. pertama, you cannot. You harus ada pro ams kuotanya dulu. Jadi you harus turun sama junior dulu sekian kali, and then you baru boleh turun sama luar. Karena idenya adalah ya you have to build di dalam dulu, and then you can go outside itu baru, ya kan. Sama juga ada lagi namanya coaching quota. Jadi Mhm. in order untuk bisa lanjut compete under UGM, itu you have to coach a certain amount. Tapi ada benefitnya juga. Benefitnya adalah ketika you turun under UGM, you also get the funding coming from the uni kan. Jadi Mhm. itu sehingga uh, harapannya dengan adanya kebijakan yang internal fokus kayak gitu, akhirnya pembangunan internalnya itu berkelanjutan gitu supaya anak junior yang turun bareng seniornya juga selalu ada, senior yang nge-coach juga harapannya selalu ada gitu sih. Jadi kita emang Oke. fokusnya ke internal. Nah, itu untuk yang coaching tadi itu maksudnya coaching internal ya? Coaching Coaching adik-adiknya internal gitu ya? Oh, betul oke. ada quora ya. What if kalau misalnya kamu mau coaching keluar, apakah ada syarat dan ketentuannya juga gitu dari IDS UGM-nya? Nggak ada. Nggak ada. As long as you fulfill the quota, internal quota, ya up to you what to do outside the hour gitu. Hmm. Tapi IDS UGM ini punya kayak ADART gitu nggak sih? Ada, UKM kan ya? IDS UGM ini iya ya, UKM ya maksudnya ya? iya kita nyebutnya constitution sih itu ada. Oh, Constitution, oke. Kalian punya Ada, ya ADART-nya itu ya? punya Oh, punya. oke. Berarti Tapi kita kalian nggak yang nih, rapat sampai jam 2 pagi gitu enggak. oh enggak ya, enggak ya, enggak ya. Oke, oke. Itu jadi kayak basicnya aja ya untuk ngatur secara internal ya. Kayak pemilihan ketuanya dan lain-lain kayak gitu kan ya? Iya, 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 iya. Hmm, Tapi hmm, hmm. prinsipnya memang internal focus itu. Kita fokus, kita mau nge-build di dalamnya orang-orangnya harus strong. I see, I see. Nah, kalau di IDS UGM itu untuk nyeleksi anak-anak barunya tuh kayak gimana? Misalnya seleksi CV atau emang mereka disuruh like literally debate baru nanti kalian hubungin atau kayak gimana deh? Dan Oh, kriteria anak yang dicari UGM itu yang kayak gimana? Apa harus punya pengalaman debat sebelumnya atau orang yang enggak. kosong melompong itu bisa nih ikut debatnya di IDS UGM? Oke. So, sebenarnya kriteria kita tuh ada kalau untuk masuk organization Mm-mm. ada dua tesnya. Firstly, the written test. Written testnya itu biasanya kayak general general knowledge. The second one adalah interview. Interviewnya ada yang behavioral standard lah ya, kayak ya skala prioritas, other organization kamu apa, and so on and so forth. The second one adalah kayak mini case building ish, at least in my area. Jadi kayak dikasih oke topik, what do you think about this gitu. Nah kriterianya sebenarnya kita nggak nyari yang
very experienced atau apa. Yang penting tuh satu mau berusaha dan yang kedua adalah bisa mikir what does that mean. Karena kadang-kadang ketika what I discover adalah there are some people yang written testnya ya udah just chat GPT atau Hmm. copy paste from Wikipedia. Those are not the type of people that we prioritize. Um, Second, karena they don't even try to think gitu. The second one, yang cara berpikirnya, ya kalau misalnya you are only, kayak, oh, this is not allowed because, for example, the law asked me to do this, the religion asked me to do this. I mean, it's a valid answer, tapi that's not the specific thing that we're looking for. Tapi if they can explain why probably those law exist or why the rule exists, those kind of thinking, that's what we're looking for, sih. Oke. Berarti nggak harus dia punya pengalaman debat sebelumnya ya? Di tahunmu atau bawa-bawamu atau atas-atasmu, pernah nggak ada yang bukan debater tapi sukses sebelumnya dia nggak pernah debat nih SMA, tapi dia sukses jadi debater sejak masuk UGM? Hmm, What I know salah satunya ada, Syagung sih, itu doang yang aku ya tahu. itu Kak Syagum. Um, ada yang dia tuh sebenarnya dia debater tapi dia nggak yang Mm-mm. very active. If you know Hmm. Jason, Jason, oke. Jason tuh dia sempat ikut NSDC atau apa, tapi dia waktu itu Aku level nggak. level kabupaten tuh juga nggak lolos gitu kan. Hmm. Tapi ketika dia masuk masuk UGM dan digembleng sedemikian rupa, ya akhirnya NUDC juga top top juga speaker Hmm. I gitu see. sih. Tapi I ya see, he I really see. push the hours gitu. Iya, He pasti sih. Ya, what I learned from UGM so far tuh emang satu regenerasinya bagus. Jadi mungkin karena ada sistemnya itu tadi ya. Jadi apa namanya didampingi dulu gitu untuk yang anak-anak barunya untuk turun, baru nanti ada lagi ininya. I think that's one that makes UGM unik sih menurut aku ya. Karena kayaknya value itu tuh masih terjaga. Karena dulu aku juga udah pernah dapat cerita dan begitu ceritanya dan ternyata dari sisi kamu juga sama, berarti kan itu value-nya terjaga banget. Nah, yeah, we're em, trying our best. iya sih. Tapi menurutku itu sangat successful sih. Jadi kalian nggak depend on em, experience debater, di mana di high Hmm, school-nya dia debate, terus ininya debate lagi. Tapi siapa yang mau, tetap kalian gembleng gitu loh. we are trying our Iya, best lah ya. iya, iya. That's good. Dan kalau misalnya di IDS UGM, talking about priority, itu biasanya kalian itu banyak dapat anak yang konflik dengan UKM apa sih? Dan biasanya kayak misalnya nih, kalau di Brawijaya itu biasanya anak debate-nya itu banyak yang merekanya ikut bukan alsa apa itu namanya tuh yang dari ekonomi tuh Ayasek gitu-gitu. Jadi Oh, kayak share. Oh, nggak ya? jadi kayak, Uh, jadwalnya itu collide kayak gitu, jadi akhirnya dia kayak nggak bisa fokus. Nah, kalau di UGM, apakah kalian filter dari awal kayak, "Wah, ini kok kayak jadwal-jadwalnya dia nih bisa-bisa konflik nih sama jadwal latihannya UGM," kayak gitu? hmm, kita nggak pasti kalau yang konflik itu ada ya. Mhm. Mungkin setiap angkatan beda-beda. Cuman kalau in the years that I experience karena banyak anak hukumnya, banyak tabrakan sama kalau nggak alsa ini moot court itu lumayan. Mmm, Karena moot courtnya di UGM juga latihannya very crazy kan. Itu sih mmm, paling. Tapi kita nggak ada filter gitu sih, karena at least in my year, ketik there are times di mana ya udah mereka jadi ada bulan-bulan di mana oke gue mau full mood court, tapi there are times di mana kayak oh, kayak gue pengen debat deh sekarang, and then ya udah dia oke, debate lagi, and I think it's fine gitu kalau oke. gitu. Oke, oke. Soalnya kan kalau misalnya, dulu tuh kayak orang-orang tuh serba fokus. Cuma kayaknya kalau anak-anak sekarang ini lebih suka lebih banyak aktivitas tuh lebih senang seperti itu ya. Heeh, Iya, heeh. Ya kan? Kalau dulu tuh kayak udah satu dedicated gitu. Oh, ternyata sekarang udah banyak yang iya, nyebar. I think kayaknya anak-anak sekarang juga udah lebih pinter gitu dalam manage waktunya gitu. Kayak yang tadi kamu bilang kan, pinter banget nih dia. Ini aku mau fokus ini dulu nih. Biasanya mereka punten gitu nggak sih ke UGM? Punten nih, tiga enggak lah. bulan aku nggak aktif dulu gitu. Tapi kayak emang yang aku observe juga Mm-mm. kayaknya
debate lagi agak di second prioritize gitu, karena kan Karena? especially Hmm? sekarang anak-anak pada fokus ke career kan, jadi oh kalau misalnya moot court Oh, it will be easier for them to get into a law firm, for instance. If I go I to let's say see. 180 DC, easier to get into consulting. Sedangkan debate kayak apa sih, debate nggak kelihatan Mm, secara ini pathnya, mm, walaupun secara mm, historical sebenarnya juga alumni-alumninya oke-oke gitu kan. Tapi karena mm, tidak sedirect, let's say moot court, jadi kayak mm, second priority gitu sih kadang-kadang. I see. Ya, ya, ya. It's understandable. Karena di podcastku bareng Kushai, itu juga dia cerita sih tentang pengalamannya di moot court dan dia juga as debater. Jadi kayak, oh oke, understand. Dan moot court pun juga prosesnya kan lumayan lama ya. Very, very. Hmm. Hmm. Nah, during your time in debate, kamu pernah ada merasa nggak pede nggak, Reinhardt? Jadi kayak ketika kamu benar-benar the lowest in your career gitu, dan akhirnya Hmm, apa yang bikin kamu terus maju di saat-saat kayak gitu? pastinya waktu first year sih. First Uh, year. Terus dan paling kerasa banget tuh waktu Jovet. Um, Waktu itu tuh aku di internal selectionnya peringkatnya tinggi gitu kan. Terus anak NSDC belagu dong, kayak gue jago lah gitu kan. Biasalah anak kecil baru masuk, Iya, berasa jago iya, banget. Terus heeh, terus mulai itu latihan sparringnya sama Kazudi, Barakya, kan itu setiap setiap mhm, hari kan di ini. mhm, Terus waktu udah lomba nggak ngebreak, wah itu parah sih. Itu aku itu hancur banget sih, karena aku kayak aku ada almost cried under the table mhm, gitu lah. So it was mhm, very bad. Tapi what makes me go through adalah ya realize kalau ya masih first year, it's okay to fumble. Mau mhm, gimana, mhm, mhm, like these people yang kita lawan udah kayak 3 4 years into it, so true, emang true, kita perlu true, proses aja. true, true. Mungkin dengan proses kekalahan juga ada lesson yang bisa kamu ambil dari itu buat terus maju nggak sih? Itu Of literally course, kamu nggak break ke oktonya gitu ya? Kayaknya Jovet juga salah satu ini ya, percampuran senior junior nggak sih? Kalau pasti buat si pasti. Jovet, iya ya. I see. Oke. Nah, ngomong-ngomong tentang debat, terus juga tadi kamu bilang kalau sekarang kamu juga lagi MT. Yang pingin aku tahu adalah how you integrate debate itself in your daily life. Nggak cuma di kerjaan, tapi ya on your daily basis. Karena orang-orang berpikir, ya itu ya, kayak teman-teman yang lain berpikir, kalau debat itu basically ya cuma bisa untuk debat dan cuma untuk public speaking gitu. Padahal prosesnya debat sendiri itu juga lumayan kompleks dan panjang gitu. Jadi kayak kamu harus ngasah logika dan lain sebagainya. Nah, Correct. from your part, gimana sih kamu integrate debate in your daily life itu? This is very biased because I've been debating for years, tapi I think it's menurut aku very helpful in many ways. The first one adalah interviews. Karena kadang-kadang tuh kalau orang yang mungkin tidak terlalu biasa ya, mereka kalau dikasih pertanyaan impromptu kadang suka kayak apa ini gitu kan. Mm, Tapi karena we debaters have gone through that for years, mendapat pertanyaan impromptu, we're like Arel langsung bekerja gitu in our head, gitu kan. That's the first thing. Jadi kayak kita menceritakan our achievement in the pastnya jadi lebih terstruktur dan clear gitu. Itu pertama. Yang kedua adalah ability to learn. Karena in debating kan kita harus belajar multiple topics in a very short time kan. Kayak misalnya kita mau turun Jovet, ya udah metering berapa lama? 2 3 months, dan kita harus belajar kayak all the world problems, which is ridiculous. mhm, Nah, um, dan itu menurut aku quite helpful, apalagi in my role yang kan it's very different from what I learned in college. I learned IT and now I'm at MT, which is more business oriented. Jadi that's quite necessary to learn quick. mm, That's the second part. The third part is the public speaking. Now, public speaking is especially important, especially in my current role. Karena every week we have weekly check-in. Every month okay. ada monthly presentation. In every 3 months ada midterm, that in 6 months, every 6 months ada final term. Yang itu tuh mempengaruhi our KPI, employment, yada yada, right?
So the ability to speak well and communicate what you did is actually very important in the role. Dan akhirnya juga ya we are more respected ketika we are able to tell the story better lah. Hmm. Tapi kamu pernah nggak sih punya temen yang kayak, eh let's say nih, dia lagi cerita, terus kamu kayak notice nih, dia paling nge-basic question yang kayak, kok bisa gitu sih? Oh, kenapa kok gitu? Gitu misalnya. Terus mereka kayak, ah kamu nih debater, ngedebat terus gitu. Pernah nggak sih ada yang kayak gitu, ada yang protes nggak sih? Kayak, kamu tuh semua-semua didebat, semua-semua didebat gitu. Maybe they think that, but they didn't say that. Oh, I oke. don't know. They didn't say that Maybe, ya. maybe. Oke. Tapi, mm, aku pernah soalnya ya. Gara-gara Oh cuma iya. aku nanya kayak, ya dia tuh kayak, ya kamu nih pikiran kamu Amerika sekali sih. Hah? Apa nih pikiran Amerika? Apa nih pikiran Amerika gitu? Iya, terlalu liberal katanya. Waduh, bilang, Wah, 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 takut, wah, wah, wah. takut gitu kayak, ya udah sih gitu. Nah sekarang Paling tuh kalau aku kayak diomongin lucu di belakang aja. aja, I don't know. Oh iya, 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 Ya iya. udahlah, Mereka, terserah mereka lah kalau di belakang kan. You eh know. tapi kalau di UGM itu kamu dapet ini nggak sih kayak kan kalau di UB itu kamu menang lomba nih region ataupun nasional kamu akan dapat hadiah tambahan nih dari universitas di UGM juga Incentives dapat ya. ada, Oh dapat ya. ada. Nice. Tapi emang the number emang lumayan berkurang di compare sama tahun-tahun sebelumnya sih. Oh gitu. Apa Karena karena sedikit efisien. efisiensi? Bisa jadi, bisa jadi, Oh, bisa terkena jadi. efisiensi ya. Oke, Betul. baik. Nah, oke. Jadi pesannya ya buat teman-teman. Jadi debate itu nggak cuma tentang ngoceh dan mendebat orang gitu. Kamu tapi pada dasarnya kita lepaskan debate dari kamu. Kamu tipikal orang yang memang kritis dan suka mendebat nggak sih? Pada dasarnya. Jujur sebenarnya suka lagi. Emang suka lagi. Memang suka ya. Kayak Heeh. gitu. Iya, Kayak iya, iya. gatel gitu ya kalau ada yang salah tuh kayak, duh nggak gitu gitu. I learn not to tuh. Jadi kayak sekarang mulai belajar untuk oke lah kalau ini tidak sesignifikan itu iyain aja. Oh iya betul. I agree with Ih, you. I benar think that lagi. sounds great. Benar Kayak gitu. lagi. Itu Ya, contoh debater yang mulai masuk masa-masa Dino sih, Reinhardt. Welcome ya. betul. Karena kalau kamu lagi aktif, nggak ada tuh pikiran kayak gitu. Nggak bisa gitu. Iya, Kamu harus nurut sama yang aku mau. Karena kan udah kita tua. emang bener lagi. Udah Duh, tua. sudah mulai, wisdomnya udah mulai datang gitu. Kayak, ya udah sih, iyain aja gitu. Gitu. Oke. Nah, ini salah satu pertanyaan lucu-lucuan aja sih. Cuma aku pingin tahu juga, basically. Ada nggak sih debater Indonesia yang menginspirasi kamu the most? Ada Inspirasi nggak? itu kayak gimana ya? Inspirasi in any way, perhaps kayak, aku suka nih sama, apa namanya, kalau misalnya debater ini lagi speech ini aku suka banget nih, dia kelihatan pinter, atau dia Oh, kelihatan berkarisma, atau dia kelihatan persuasif gitu. honestly, almost all my seniors at uni. Mungkin Oh it's gitu ya? also biased karena I Heeh, interact heeh, mostly heeh. with them kan ya. Jadi kayak you know kayak those people are amazing. Kayak misalnya Kashagung, I love Mhm, his speech. mmm, Kayak dia itu tuh kalau dia udah lagi. iya kan, kayak dia tuh bener. Kadang kan kalau misal speech mungkin zaman sekarang kan banyak orang yang kayak ngomongnya cepet-cepet gitu kan. Betul, mhm. Kashagung tuh nggak kayak dia tuh very slow. Tapi kayak I understand dan gue tuh kayak kalau gue jadi lawannya dia lagi speech gue kayak diem terus gue gini dong udah kayak dia aja Iya iya, gue nggak kayak yang diceritain ya, nggak kayak di debat. Dan and it's so good. iya, I know, dan sangat-sangat rapih gitu susunannya. Heran juga gue. Makanya waktu dia bilang kayak, "Enggak Mbak, aku SMA nggak debat, debat sekali juga debat ala-ala," kata dia. Terus kayak, "Tapi kok bisa bagus?" Kayak, bagus banget," gitu. Nah, ini dia nih, babak babak nih. Mmm, Reinhardt,
kan aku nggak terlalu ngikutin lomba-lomba saat ini ya, tapi, Yes, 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 kamu yes, yes. pernah jadi CAP kayak gitu nggak sih, Reinhardt? Dan what competition saat itu? Hmm, Terakhir terakhir, CIP terakhir, terus what the, competition? the last that I remember tuh aku sempat nge-CAP Novet Novet, Novet ya? Novet 2023 sama Alsa UI 2024. 2024, oke, Ya, last year ya berarti ya? hmm, Kan 2025 nggak sih? Iya, iya, benar-benar. Berarti ya, last year. Gimana rasanya menjadi CAP di ALSA 2024? it's I think honestly I think it's great karena CAP poolnya kan very good. Jadi Yes, yes, kayak yes. it's very enjoyable to have a discussion with them. Dan kalau misalnya sama sama mereka nggak sih, tapi mungkin mungkin aku yang terlalu suka konflik lagi, maaf ya teman-teman CAP yang lain. Nggak, jadi tuh kayak kita kan pasti kan ada punya a bunch of motion. Kadang tuh Mm-mm, ada misalnya motionnya someone yang menurut aku kayak apa sih, doesn't doesn't make sense, kayak lu kan nggak mm-mm, jangan gini gini gini, and then like we will have some mm, heated discussion. Same goes with like my motion, and then like they were like, doesn't make sense, and then I'm like, no, it makes sense. It mm, should be this, and then mm, they're like, mm, lah ya emang kalau orang orang lain bakal ngerti gini gini. Oke, okay, sure, whatever, never mind. Gitu. mm. Kadang-kadang kan I see. kayak kalau aku kadang aku suka punya ego sendiri kadang, Mm-mm, because I'm an IT student back mm, then, jadi kayak I mm, have this specific IT knowledge that I want to mm. put in, tapi kayak other people like no, and then I'm like, okay, Kenapa? you're right, I'm wrong. Ya, ya. Nah, Tapi harus nah, discuss dulu baru kayak oke, gue salah. oke. Iya. Dan kalau gitu pertanyaannya adalah, kapan ketika kamu sadar kayak, oke ini kayaknya emang gue nih yang salah gitu. Kadang orang kan cuma peduliin ego-ego dan maju terus nih. Tapi kadang mereka tuh nggak sadar kalau, oh kayaknya nih aku nih yang salah gitu. Nah, kalau kamu momen realization-nya itu waktu kapan? Harus di-slap Eh, dulu kah sama orang atau gimana? emang harus dikasih tahu dulu sih, kayak mereka kan I mean their case juga very strong kan, misalnya kayak against the motion that I put gitu Mm-mm, kan, misalnya kayak mm-mm. ya, and then ya udah dengerin dengerin aja, and then setelah dicerna lagi ya make sense. Ya just listen lah. They have great points. Iya, iya. Soalnya kadang itu salah satu traits-nya debater sih. Maju terus mikirnya nggak agak kanan gitu. Uh, ya kita Tapi belajar lah semakin. betul, makanya kalau mulai masuk-masuk masa-masa dino tuh, udah masuk-masuk masa realisasi kayak tidak semua hal kita benar. Karena itu 2024 kan udah tua Ya, juga. gila gitu. Nah, terus um, during your time in this community dan kayaknya kamu juga ada kan ya di Indonesia debate apa tuh? Grup di Facebook. Oh ya, ya, Ada ya, kan? ya, aku Nah, di situ kan juga udah banyak update juga kan, Reinhardt, tentang lomba-lomba dan tentang community. Kamu juga pastinya juga sering diundang kayak menjuri, offline, online. Nah, what I want to hear from you adalah, what do you think about this community and what do you think this community should improve for betterment? hmm, aduh masalahnya tuh aku mungkin mungkin agak beda sama kayak Kak Omar atau apa, they are very Mm-mm, engaged mm. in the external community Yes, kan. yes. Sedangkan kalau aku tuh sangat internal focus, as I said It's before. okay. Let's go. Jadi I'm not Kita Oke, kalau gitu pertanyaan aku rubah. Kan kamu okay. sudah lama nih di IDS UGM. What do you think about the community in IDS UGM and what they should improve for betterment? Oke, berubah nih pertanyaannya. Oke, oke, oke. Hmm, apa ya? Oh, actually, kalau kalau yang soal community yang secara luas in a Hmm? bigger picture, Mm-mm. I honestly don't really have yang kayak um, apa sih kayak what to improve atau apa, because I think it's getting better, it's getting more Oke. inclusive, more people are able to get ini, terus sparring juga udah pada bisa online, jadi kayak bisa anak UGM bisa sparring sama anak yang di luar pulau and whatnot, jadi so that's great. So it's going to the right direction, which I appreciate. Maybe kalau yang di UGM internally, hmm, ya itu sih mungkin
karena aku ngelihat debate banyak yang di sidetrackin kayak as second priority. I wish that people understand the value of debate walaupun tidak as obvious as other fields, and Mm. start to take it as a higher priority, maybe not like first but like satu setengah maybe. So Oke, that's good. oke. Tapi kalau dari internalnya UGM gitu, biasanya kalian kalau promosi itu gimana sih? Aku pengen tahu deh. Kok maksudnya tuh kayak it's very rare UGM itu nggak punya regenerasi. Okay. Sangat-sangat jarang. Kayak regenerasinya tuh bagus terus dan Oh, thank you. berkualitas terus. Iya, berkualitas Thank you, terus. thank Jadi you, aku thank tuh you. sampai kayak gimana sih cara mereka ini memanage dedek-dedek ini gitu dan menarik perhatian orang-orang untuk, hey, ternyata debat itu asik loh gitu. Biasanya sih jujur aja ya, banyak anak-anak yang masuk ke IDS yang sebelumnya tuh udah pernah dilatih sama anak IDS. Jadi Oh, oke. mereka udah tahu, udah punya exposure anak IDS UGM kayak gimana, and mereka masuk IDS UGM because they prefer that style, dan masuk UGM because they prefer that style, and then akhirnya masuk IDS UGM. Hmm. Honestly, I'm kind of like that ish. Karena kayak I was Hmm. coached by anak-anak UGM, if you know, Kak Noel dulu, he was Noel my ya. coach. Ya, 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 ya. Kak Noel, Oke. Mbak Hanum juga, Kak Oke. Syagum juga sempat coach me kadang. Mm, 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 Jadi mm, mm. kayak I tend to have preference towards that. Jadi ketika masuk Oke. UGM, it's just an obvious choice to get into it gitu back then. Mm, mm, Tapi kalau untuk nge-hire anak-anak yang belum exposed sebelumnya, mm, mm, jujur ini agak tacky ya. mm, mm. Tapi we just put all our medals di meja. Ah, oke. Sombong ya. Kayak, gitu. Sombong, sombong. Iya, ya. And there was time dimana kayak waktu itu kan lagi menangnya lagi banyak-banyak ya. Mm, Waktu mm. itu lagi KDMI and UDC menang semua, Ya. tokin semua. Waktu itu zaman-zaman ya very good lah waktu itu. And then we just like bring our medal, and then kita kerincing-kerincingin gitu. Kayak, Itu tapi just to be efektif. funny. Itu tapi Um, efektif. Kayak ada gitu yang datang kayak, Kak, itu lomba apa gitu. Iya ada, because ya udah lucu Iya. aja. Karena kan organisasi lain kan misalnya kayak UGM kan ada Semar tuh yang mobil-mobil Oke. itu. Ya. The cars bring attention, right? Jadi So, kalian but we don't have cars, right? kalian harusnya naruh brain kalian nggak sih di situ gila nih guys. Kalau ikut Waduh. debat, brain kalian bersih, We did jernih. debate exhibition though sempat. Serius. Iya sebenarnya, iya jadi kayak ya udah, it was me and Maida, if you know Maida, right? Tahu, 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 Ya udah, tahu. kita di situ, and then it was very loud, jadi kayak kita Ah. teriak aja, dan ya mungkin nggak sebanyak kita yang datang, tapi there are some people yang jadi interested. Ya itu sih Hmm, paling, sama one of menarik. the message yang kita sempat deliver juga in last year, it's not Mm-mm, my year, kayak mm-mm. angkatan bawah aku, adalah kan dulu lagi hype-nya ISMA, and Isma. acceptance rate ISMA dari anak IDS itu tinggi banget waktu Oh, itu, oke. Oke, iya kan? oke, oke. Jadi waktu itu kayak, ya if you wanna get into ISMA, IDS is the way to go, kayak gitu. And then ya udah I orang-orang pada see. pada nanya kayak, kak kakak ISMA kemana? Oh ya, I did this country, this country, that country. Jadi itu Hmm, lumayan attractive. lumayan ngebantu ya. I see. Tapi katanya Isma mau ditiadakan ya? Bukan emang udah tiada kan ya? Beneran ditiadakan. Iya, Punten nih, nggak tahu nih. tahu saya Terakhir udah tuh katanya soalnya. masih nggak ada. Kayaknya udah nggak ada ya. I see. Oke. Nah, em, kamu berarti ada di grup debat yang di Facebook kan ya. Nah, aku punya sedikit use case nih, biar teman-teman tuh bisa ngelihat kalau misalnya debate itu nggak cuma untuk debate, tapi kayak ada use case yang pingin aku tanyain, Waduh, just want your opinion on this matter aja sih sebenarnya. Jadi kayak nggak ada right or wrong atau kayak gimana, nggak ada. Cuma benar-benar pure aku pingin tahu how you react, nggak react sih, how you think about the case gitu. Jadi sure. misal nih, kamu lagi jadi CAP in a certain competition. Nah, terus kamu tahu orang ini tuh very good in adjudicating gitu. Kamu juga
secara personal juga kenal gitu. Dan kamu juga tahu track record dia juga oke. He's a good educator, good debater kayak gitu. Nah, and then dia akhirnya kepleset nih. Let's say dia pakai ChatGPT gitu untuk masuk ke untuk ngikutin akreditasinya gitu. But you know his or her or their credential basically a good educator. Perhaps that competition forbid them untuk nge-edge. But karena kamu menjadi si AP di luar kompetisi yang dia di-ban, will you invite them? Jangan pakai he or she deh. Will you invite them? No lagi. Enggak ya. Karena si perhatianmu ya. Jelasin dong Reinhard why. Okay, Why so not? there are two reasons why. Mm-mm. Satu, it's just bad rep for the competition itself. Jadi kan Mm. jadi kayak kesannya Reinhardt as a CAP and the competition, let's say kayak RRDC, Reinhardt Debating Competition misalnya, kayak the organizing committee ignores that issue. Jadi Okay. I don't think it's a good image for both me and the competition. That's the first thing. But secondly, orang yang pintar tapi dia males is I don't think is a good judge as well because judging requires a lot of listening, right? Kayak kadang the margin is very small, the issue is very intricate. Jadi kalau misalnya dia tipikal yang kayak gue males ngerjain ini and then I'm just gonna chat GPT, I don't think that's the correct judge to hire, Mm. especially when we're talking about competition yang very high stake, misalnya kayak Mm. Ganesha Open or whatever. Mm. Okay. Okay. Nice. Agree sih. Ya kan? At a point I ya. mean, Iya, I mean benar-benar benar. you've been judging and you know how complicated things Ya, can be, right? ya, true. Talking about judging, kamu pernah dikonfront nggak sama peserta yang dia konfronnya gila-gilaan gitu, kayak nggak terima banget nih gitu. Dan how you handle the situation? Honestly, no. Enggak ya? No, Wah, no, don't get me wrong. Like I wished I have. Kayak there are some decisions yang aku tuh udah kayak, nih gue pasti kena confront. I've hmm, been there. And then kayak, they approach me and then the question was very civil. Terus gue kayak, eh, why don't you confront? nggak pernah ya. Aduh, soalnya, Maksudnya nggak pernah yang soalnya, harsh gitu loh, paling nanya-nanya eh, doang. eh, eh, eh. Ya udah, kalau nanya-nanya kan ya udah gue jawab seperti biasa aja. Oke. Baru ini nih aku denger Ejo belum pernah kena konfront nih. I wish. Karena aku tuh udah menyiapkan in my head tuh, maybe I'm gonna play with them a bit. Pernah ngeju yang di kompetisi Dino nggak? Kompetisi di notice apa ya? Kayak Indonesia Debate Open? Nah Itu kan masalahnya FT ya? aku biasanya turun soalnya. Nah, biasanya turun ya. Oke, oke. Oke, aku doakan nggak ada deh. Cuma kalaupun misalnya ada, take it as a fun. Oh, Nggak I fun-fun think banget sih. I think aku pernah tuh waktu itu ngeju like di aku lupa ngeju di lomba apa gitu dan Mm-mm. aman-aman aja sih waktu itu. Nggak ada yang sampai dikonfront gimana-gimana ya. Kamu belum pernah Hmm, ya ngerasain kertas educatingmu diminta sama peserta, nggak pernah kan? oh sumpah, emang iya pernah. Kan? Aku pernah. Kayak, Kak, aku boleh minta kertasnya nggak ya buat aku baca-baca gitu. Ya, sebenarnya kalau isi kertasku be-be aja nggak apa-apa ya. Masalahnya di situ kadang kalau argumennya menyedihkan, aku gambar emoticon menangis. Kayak gitu-gitu. Kalau aku kayak Gitu. it's more like they will not be able to read my paper because tulisanku. Ceker ayam ya. Nah, ada juga pelatih. Sebenarnya dia tuh bukan debater, just a native American, went to a school dan karena dia native, ya udah nih kita suruh dia untuk dampingin anak-anak debate gitu. Nah, waktu awal-awal dia itu sangat-sangat eh, kritis, tapi kritisnya tuh kritis yang bukan di ranah debat gitu. Kadang dia ngelihat kayak aku bikin emoticon menangis gitu ya. Nanti dia tuh nanya gitu, kenapa kamu kok di catatanmu ada emoticon menangis? Terus kayak, ya nggak ada sih. Ini bentuk ekspresi diri.
ngomongin gitu. Jadi dia cuma lama-lama akhirnya dia belajar dan akhirnya dia ngerti kayak, oh debat tuh kayak gini. Dan surprisingly sekolahnya juga naik ininya, apa namanya tuh, anak-anak debate-nya juga naik dan lumayan oke untuk di tingkat Jatim itu mereka beberapa kali juga jadi perwakilan Jawa Timur gitu. Cuma ya gitu Bukan Spanish ya? awal-awalnya tuh bukan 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 bukan. Oh, Kalau Semanis tuh Long Journey Trenggalek kalau kamu pernah dengar tahu itu tempatnya gitu. Rosa kan? Nahdlatul Oh Rosyad iya itu. betul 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 Yeah, tempatnya she's Rosa my friend. betul. Oh iya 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 itu tempatnya Iyalah, Rosa gitu. kan kita seangkatan. Iya ya iya lagi bener. Iya. Iya tuh tempatnya Rosa gitu. Jadi kayak mereka tuh akhirnya soaring gitu. Cuma ya awal-awal yang ngejuin timnya tuh agak-agak sih ini catatanku nih di komentar gitu. Ya udah gue bilang kayak ya mungkin anggap aja lah kita udah komentarin anu mereka, ya udah mereka komentarin emoji-emoji kita. Karena temanku tuh ada yang literally nulis kayak eh very bad misalnya kayak itu. Dia tuh nanya, "Emang sejelek itu ya?" Dia tuh nanya gitu. Dia kayak ini gimana nih kita mau kasih ini. Gitu kamu belum ada ya? Oh, tapi speaking of, Experience ya, experience lucu-lucu kayak gitu nggak ada? aku tuh tahunya diomongin di belakang itu ada. Ah, Jadi itu banyak jadi sih kalau misalnya kayak sekarang. iya, jadi misalnya nih kayak aku ngeju and then mereka kalah. And then they told someone and then that someone told me kayak oh Reinhardt ngejunya this bias and this and this. And then I'm like just tell me. Please confront me. I was waiting for the moment I got Heeh, confronted. I heeh. wish please just come to me. I would be happy with that. Because Tapi that's nggak ada, fun. That's fun. I would love to. Not no. They choose to nggak ada. talk to other people. I wish they Hmm, talk to me. Honestly, hmm, it's not. hmm, I'm not trying to be a hmm. whatever. Please. Tapi di situ waktu itu nggak ada feedback judge gitu, score untuk feedback judge nggak ada ya? Kalau kalau skor kata-katanya kan kita nggak tahu ya. Hmm. Individunya berapa kan juga nggak tahu. Kita cuma dapat agregat Ah, skornya ya. betul Iya betul maksudnya betul. like 8, 7. Hmm, Tapi kayak kan kita nggak tahu what they say in the behind, right? I see. Tapi hmm, kamu pernah ini nggak kayak di band? Nggak pernah juga Di di band band siapa tuh? Maksudnya, oleh salah misalnya nih ada dua universitasnya nih kayak salah satunya kayak bad experience nih sama Reinhardt terus kayak kita mau ngeband Reinhardt dong gitu. Pernah nggak? Nggak pernah ya? mungkin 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 kalaupun ada not that I notice off kali ya. Oke. Mungkin kayak aku sebagai invited Eju and then dia kayak go to the CAP and then the CAP allocate me in a certain way which yeah I Oh, don't oke. know ketika mereka Oke, kontak oke. atau enggak. I don't want to know either. Oh, oke. Berarti kamu Ini gue lebih ke arah. terlalu cuek deh. Iya sih, baru aku mau bilang kayaknya, oh berarti kamu tipikal yang cuek-cuek aja gitu. Karena ada Yeah. debater yang kayak, aku ada di band gak sih? Aku ada di band gak sih? Gitu. Dia, I mean if you want to ban me sure. I would love to gitu. Then I can educate another people gitu ya. Iya kan. Tapi the thing is that apakah dalam pertemanan kamu juga kayak gitu? Kayak yang, Oke aduh aku gimana? tuh nggak suka lagi apa ngomongin orang di belakang gitu. Kayak enak aja nih, udah kamu debater ya sekalian aja nih diomongin depan gitu. Oh, maksudnya diomongin, gak suka diomongin gitu apa? Iya, maksudnya kayak kamu nge-confront, hey, why you talk behind my back or something like that, kayak gitu. Di pertemanan nih, cuma ya mungkin ngomongnya lebih punten-punten nih, kayak, sorry, gue denger lu ngomongin gue ya, gitu. Enggak, atau kamu kayak Jujur, cuek aja. enggak lebih ke arah ya udah I just let them kayak I mean I cannot Ah, control that dan pasti kan I'm not always perfect all the time. Pasti I make mistakes, I said the wrong thing atau apa. And I think it's justifiable if they feel uncomfortable and therefore feel the need to talk it out to someone else. I think that's completely valid. So I don't need to know, just resolve that. I see. Berarti kamu sekarang kerjanya di Jakarta ya, Renal ya? Aku di Jakarta, betul. Oh, I see. Sering kumpul sama anak-anak UGM lainnya juga? Iya, kadang-kadang sering kumpul. Kayak kemarin aku bisa ketemu sama Tere, Tere Hmm, Maiki, terus if you know mm-mm, Kevin Punair, terus mm-mm, Justin Ui, kemarin itu ketemu. mm-mm, And mm-mm, then if you know mm-mm. Satwika, Nggak itu, enggak kalau ya? itu nggak. Satwika tuh Kalau NUDC yang 1 tahun after me.
Oh, nah Terus, kalau Tere itu aku tahu karena dia pernah aku invite ke NSDC Jatim. Tuh, Tere I tuh, see. yang fotonya dia foto anak kecil aku sampai kayak ini siapa? Itu Tere Mbak, foto dia SD. Hah? Beda That guy, I banget. don't understand. I Iya. don't understand that guy. Tapi dia understand kamu loh. Kamu ngomong satu kata, kata dia, "Shh." Wes. Ya kan? That's why I like teaming up with him. Gue nggak Oke. perlu ngomong panjang lebar. Tapi kamu seriously nggak pernah bertengkar saat cash build? Not only with Tere, but perhaps with somebody Oh, else. kalau bukan bertengkar sih, Iya, mungkin bukan lebih bertengkar sih, kayak ke debat ya kali ya. Beda disagreement lah ya. perspektif. Mm-mm. Sempet sih. Kadang-kadang biasanya sih kalau sama misal sama waktu SMA pernah Mm-mm. sama timnya aku Pernah. SMA. Mm-mm. Atau kayak karena kita kadang mikirnya beda. Kayak misalnya aku maunya ini, terus dia kayak enggak dong kan harusnya gini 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 gini. Tapi menurut gue ini nggak make sense. Tapi daripada Mm-mm. berantem, kadang so she's a second speaker. And then I just yaudah, Mm. I let them say whatever she wants. And then aku yang third speaker, aku yang bersih-bersih aja. Kayak I make that Eh, supaya bisa kayak nyambung lah sama what I want. Atau kalau kuliah tuh kadang sama junior. Karena kan mm. mereka masih belum ini ya belum nyatu lah gitu kan. Mm-mm. Belum belum sama lah. Jadi kadang I am kind of pushy kayak no, it should be like that. Gitu. Mm. Mereka sabar aja ya ngadepin kamu ya. Ya kalau junior mah harus sabar ya. Iya lagi. Maaf Iya ya, lagi. maaf ya senioritas Berarti ini. Maaf ya. berarti kalau di BP kamu outer ya? No, aku later. I always later speaker. Iya, later speaker kan? Yes, correct. Oke, berarti Tere nih yang membangun case-nya ya. Oh, bagian sapu-sapu. Ya Sapu-sapu. itu terserah Tere lah mau ngapain. Oke. So, Reinhard nih kita nggak kerasa udah ngobrol panjang ke lebar kali tinggi dan it was fun ya talking to you. Nanti kalau misalnya aku bertemu asik bertemu nggak tuh? Bertemu sama UJM Dino lainnya nanti suruh mereka ajak kamu deh ya. Biar kita bisa ketemu Gas. tatap muka gitu. Atma Thank open, you Atma so open. much ya. Atma Open aku udah balik Malang nih. Jauh Oh, banget loh. Ya aku di Malang. Kamu udah pernah ke Malang belum sih? pernah. Waktu itu aku sempat ngeju UMDC. Oh, UMDC. Nah, Udah balik Malang. lagi aja ke Malang, asik. Nah, kalau kamu ada main around Malang, let me Bisa, know. bisa, Nanti bisa, kita bisa. bisa meet up. Dan thank you so much buat waktunya hari ini menyempat-nyempatkan di antara kegiatan MT yang begitu padat. Terima kasih, and it was fun talking to you. So, see you later ya, Reinhard ya. Thank you. Thank you for having me.